Bueno, aquí estamos los gemelos, Efraín y Javier, disfrutando aquí en Punta Cana, para que lo sepa todo el mundo. Bueno, en este video que estamos viendo ahora, es increíble como la inteligencia, hasta donde llega la inteligencia de los perros. Vamos a darle play a este video que quiero como ven a un perro jugando billar con sus propias manos. Dámosle play. Como dice la canción, you never close your eyes anymore when I kiss your lips.